Shuddha Dhanyasi Ragam Alap in B scale. Shuddha Dhanyasi is a genuine of Karara Priya. Sagagama gama pa ma pa pa ni sa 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 ni pa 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 ma ga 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 sa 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 ga ma pa pa ni sa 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 ga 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 ma ga ma pa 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 ma ga ga sa sa ga sa ni pa pa ma ga ga sa ga ma pa ni pa ni sa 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 ga ma ma pa ma ga ga sa ni pa pa ma ga ga sa sa ga ma sa ga ma pa pa sa ga ma pa ni pa ni sa ni pa ma ga sa ga ni pa ni sa ga ma pa ni sa sa ga ma pa ma ga ga ma ga ga sa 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 ni pa pa ma ga ga sa ga ga ma pa ma ga ga sa ga ma pa ma ga ga na gama pa sa ga ga ma ma
gama mama pa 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 ma pa ni sa sa ga ga ma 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 pa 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 ni si sa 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 ga ga ma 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 pa ma ma ga pa ma ma ga sa sa ni pa pa ma ma ga sa sa ni pa pa ni sa sa ga ga ma pa ni sa sa ga ga ma Sagama pa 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 ni sa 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 ni pa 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 ma ma ga ga sa sagama pa sa ga sagama ma ga ga pa ma ma ga ga sa ma ga ga sa ga sa ni pa ni pa ma ma ga ga sa sagama ga ma pa ni sa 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 ni pa ma ga sa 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 ga ga ma pa pa ni sa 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 pa ma ni pa pa sa sa pa ni ma sa sa ga ma pa ni sa sa ga ma pa ni sa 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 ga ga ma pa ma ga sa ni pa ma ga sa na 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 sa sa ni sa sa pa ni sa sa ga ga ma sa ga ma pa ma ga sa ga ma ga ma pa ga ma pa ni pa ni sa ni sa ni sa ga sa ni pa ma ga sa ga ma pa ni sa sa ga ma pa ma ga sa ni pa pa ni sa ga ma pa sa ni pa ma ga sa ma sa pa ma ga sa ni pa ma ga sa ni pa ma ga sa ga ni pa ma ga sa ni pa ma ga pani ni sa ga ma pa pa ma pa ni sa ga ma pa ma ga sa ni pa pa ma ga sa ga pa ma pa pa ni sa sa ni sa ga ma ga sa ga ma pa ni sa ga ma ga sa Sutadhanyansi, आलाप ने इन B स्केल